Vajtswv tsaug Vajtswv txuj kev hlub pub rau kuv rau koj rau peb txhua leej txhua tug. Hnub no peb muaj lub sij hawm qab lug nyob rau huv Vajtswv txuj lug dlua hab. Yog le ntawd peb yuav lug nyeem yuav lug kawm ua ke. Vajtswv txuj lug peb kawm tsis muaj txaus, peb yuav kawm mus txug hnub kws peb rov qaab mus ntsib tug Tswv Yexus peb mam le tsum. Ntawm nuav yog Vajtswv lub suab hu, Vajtswv tug Ntsuj Plig pub rau kuv hu, es mej lug nrug kuv noog hab. Yog tas yaam kws yug yog tug tsim nyog yuav nov yuav pum yuav paub, peb noog peb yuav nkaag sab. Has txug peb Moob txuj kev ntseeg txuj kev teev tam rau tug cawm seej los yog rau tug cuav yom. Nwg has le nuav, nwg has tas Tswv Yexus mob mob lub sab txhaj lug nrhav. Tswv Yexus mob mob lub plawv txhaj lug cawm cawm cawm. Tswv Yexus lug tuag saum ntoo khaub lig, yog nwg lug cawm mej tug plig. Tswv Yexus lug tuag saum ntoo ntsa tes, yog nwg lug qha txuj kev rau mej rov moog tsev. Tswv Yexus txuj kev hlub nwg cov ntshaav txhaj tau nrug, nrug nrug saum ntoo khaub lig lug, yog lug cawm mej tug ntsuj, yog lug cawm mej tug ntsuj. Tswv Yexus cov ntshaav tau si si lug saum ntoo khaub lig, yog nwg lug cawm mej tug plig kua dlij kua dlij. Tswv Yexus nwg tub kov yeej txuj kev tuag, kov yeej lub qhov tuag, kov yeej tub tuag teb, kov yeej cov tuag, sawv rov lug, sawv rov lug. Hu hu, Tswv Yexus kov yeej, kov yeej dlaab Ntxwj Nyoog. Ntxwj Nyoog lub sab phem phem sab lim ham, txhaj lug ntxag neeg nplaj teb kua yuam kev. Ntxwj Nyoog khib khib neeg nplaj teb tau dlim lub txim lug ntawm Tswv Yexus cov ntshaav si. Ntxwj Nyoog txhaj lug ntxag lug ntxag neeg nplaj teb kua nplaam kag. Nplaam plawg tsis tau moog nyob Vaajtswv ntuj Tswv Yexus lub teb chaws. Ntxwj Nyoog paub tas Vaajtswv ntuj Tswv Yawm Saub tub npaaj lub chaw rau dlaab Ntxwj Nyoog moog. Nwg npaaj lub ntuj tawg kub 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 taag nub kub taag mo. Txug lub sij hawm Ntxwj Nyoog yuav tau moog nyob, Ntxwj Nyoog khib khib txhaj lug ntsib lug nrhav neeg nplaj teb kuas tau nrug Ntxwj Nyoog moog ua ke ua ke. Ntxwj Nyoog paub tas Moob tsis paub txug lub tseem ntsab ntawm txuj sa. Ntxwj Nyoog txhaj lug nrhav tau Moob coob coob. Ntxwj Nyoog txhaj lug dlaag ntxag lug quab yuam tsoom Moob tsoom Moob. Ntxwj Nyoog, Ntxwj Nyoog ntxag tas Ntxwj Nyoog yog Moob tug Vaajtswv. Ntxwj Nyoog dlaag tas Ntxwj Nyoog yog Moob puj Moob yawm, yog Moob caaj Moob ceg. Ntxwj Nyoog yuav lug nyob huv Moob lub tsev, nyob huv Moob lub sab, kuas Moob lug ua tug teev tug tam, ua rau Ntxwj Nyoog noj, ua rau Ntxwj Nyoog haus. Tab sis Moob tsis paub, Moob tsis pum Ntxwj Nyoog yuav coj Moob moog nyob lub teb chaws tsaus tsaus ntuj. Moob nwg Moob, Moob nwg Moob. Ntxwj Nyoog tub tsis zoo, Ntxwj Nyoog tub tsis hlub. Ntxwj Nyoog tsis yog mej puj, Ntxwj Nyoog tsis yog mej yawm. Kuas Ntxwj Nyoog lug dlaag ntxag coj mej moog nyob Ntxwj Nyoog lub teb chaws. Ntxwj Nyoog yog leej txiv ib txwm tsis hlub. Ntxwj Nyoog yog leej txiv ib txwm tsis pub dlawb. Ntxwj Nyoog yog leej txiv yuav lug rhuav kuas puam tsuaj, yuav lug khi Moob tug plig, yuav lug khi Moob tug ntsuj coj nrug Ntxwj Nyoog moog, coj moog nyob dlaab teb, coj moog nyob teb chaws tshaib tshaib nqhes nqhes. Ntxwj Nyoog yog tug lim ham lim ham. Nub nuav mej nov Tswv Yexus txuj lug qha, tig mej lub sab lub plawv lug txais Tswv Yexus txuj kev cawm, mej txhaj dlim txhaj tsis tau moog nyob Ntxwj Nyoog lub teb chaws. Nuav yog Vaajtswv lub suab hu cev lug ntawm tug Ntsuj Plig dlawb huv lug rau peb Moob. Nag hmo kuv noog ib tug yawm xib fwb nws qha me ntsis kuv tsis tau noog tag, tab sis nws has le nuav, nws has tas tug kws Vaajtswv xaiv lawm yog tug Vaajtswv raug xaiv, mas tug ntawd yuav ntsib ub ntsib nuav, tab sis tej ntawd yuav ua rau nws, tsis ua rau nws nplaim. Mas Vaajtswv yuav pub tej nkauj tej suab paaj nruag lug rau tug zoo le ntawd. Kuv nov le nuav kuv zoo sab kawg le yog kuv has tas ua Vaajtswv tsaug. Yug raug txhij raug txhua ces Vaajtswv yuav muab txhij muab txhua lug rau yug tuab yaam nkaus no yom. Mas qhov nuav yog has na, yog le ntawd koj puas yog ib tug kws raug es Vaajtswv pub rau koj hu tau hab? Yog has tas koj yog ib tug hab no kuj zoo kawg le yom, tab sis yug tsis zoo no yuav tau, yog yug tsis yog tug kws Vaajtswv pub rau yug na no tes yug yuav tau nrhav kom yug tau hab. Es thaum kws nws pub rau yug lawm, txawm yug yuav raug ub raug nuav los kom yug tug kheej na yog tau yaam kws tsim nyog yuav tau txais lug ntawm Vaajtswv tuab yaam nkaus hab. Vaajtswv pub rau tug kws Vaajtswv xaiv, Vaajtswv hu, Vaajtswv tshwj ca tej suab nkauj suab paaj nruag rau nws hu, es yuav lug nplig, yuav lug dleev nws lub sab lub plawv no. Kuv nyeem tau qhov no kuv zoo sab kawg le, kuv tas Vaajtswv ua tsaug rau koj. Thaum luag ua rau yug mas quaj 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 taug kev rhuav. Ntau zag kuv has le caag kuv has tas lub nplaj teb no Vaajtswv tsim tau luj zoo hab dlaav kawg nkaus, tuab neeg nyob tsis puv. Vaajtswv, ua caag kuv tsis muaj ib qhov chaw kws yog kuv teej kuv tug le, es zoo le kuv ua ib tug neeg thawj thab rau ub rau no yug quaj tu sab kawg. Tab sis nwg nuav yug paub has tas o, Vaajtswv twb npaj yaam zoo tshaj qhov nyuag ntawd rau yug lawm es ca le zoo sab. Ua Vaajtswv tsaug. Mas viv ncaus Tswb nwg coj moog rau qheb ib qho rau tug xib fwb Thaib noog. Tug xib fwb Thaib uas ob hnub ntawm ib lawv moog koom tim Thaib na, tug xib fwb ntawd mas muaj koob nrov npe kawg le. Nwg noog ib qho nwg has tas es yog leej twg hu, ua caag koj ho tau cov nkauj cov suab has le nuav? Cov tuab neeg Yixalayees hu cov nkauj le nuav. Cov nkauj nuav yog Vaajtswv le, es Vaajtswv txhaj muab lub suab zoo le nuav lug os. Nwg kuj zoo sab kawg yog le, nwg kuj xaav tas nwg yuav muab coj moog sau ua lug Thaib hu tawm tuab yaam. Mas thaum kuv nov le hov kuv kuj zoo sab kawg le hab. Ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub yaam tshwj xeeb rau yug, kws lwm tug tsis tau es Vaajtswv pub rau yug, ua Vaajtswv tsaug. Peb leej twg xaav tau yuav tsum nrhav tag tag, thov tag tag peb txhaj tau. Peb yuav lug nyeem ntxiv txuas nyob rau ntawm phau ntawv Efexus tshooj 2 nqe 8 moog saib nwg yuav qha le caag rau kuv rau koj ib tsoom phooj ywg. Thaum peb lug kawm ua ke, peb lug thaam ua ke, kuv thov kuas peb txhua tug lub sij hawm peb lug nrug Vaajtswv sib thaam. Thaum peb kawm Vaajtswv txuj lug nuav tes yog peb lug nrug Vaajtswv sib thaam os. Mas koj nrug ib tug phooj ywg thaam mas koj tsis tas ke thaam ke ua num ke thaam ke noj mov nkhi nkhi nkhoos nkhoos. Peb yuav tsum nyob twj ywm, vim Vaajtswv yog txuj sa. Vaajtswv yog tug Tswv kws pub txuj sa rau yug. Vaajtswv yog tug kws tsim ib puas tsav yaam. Peb yuav tsum muab Vaajtswv tso rau qhov chaw sa tshaj plawg, es peb nyob huv nws txhais ko taw xwb. Peb mus ntsib nom ntsib tswv mas peb saib ntsoov luas mas peb nyo hau nyog luas has peb maam teb xwb yom. Peb tug Vaajtswv peb yuav tau ua tuab yaam nkaus le ntawd, fwm Vaajtswv, saib taug Vaajtswv. Thaum peb lug nyeem lug kawm Vaajtswv txuj lug ua ke, nyob twj ywm, qheb yug lub hlwb, qheb yug lub sab lub plawv, txais yuav Vaajtswv txuj lug caj sa tag tag. Muaj moo kawg qee leej qee tug tau lug nrug peb kawm, tau lug nrug peb saib, tau lug nrug peb nov. Qee leej qee tug lub qhov muag qe lub plawv nreg, lub cev moog xyaw luaj xyaw aav, tug ntsuj plig sov moog dlua qhov twg lawm, puab tsis muaj sij hawm. Es peb zoo sab hab, ua Vaajtswv tsaug. Caw ib tsoom phooj ywg saum fuab cua mej lug nrug peb noog tuab yaam nkaus hab. Mas ntawm kuv lub qhov rais nuav, mej muaj ib co mej tsis pum dab tsi le, mej pum dlawb paug le kws nyob saum yug caij nyob hoom yaa rua saum ntuj xwb yom. Mej pum le hov xwb tab sis kuv lub qhov rais mas tag tag, nwg zoo le lub saab tom nuv na, nwg tsi zoo le ob lub ntawd. Es ua Vaajtswv tsaug, kuas peb lub sab lub plawv kaj nrig puv npo nrug Vaajtswv lub hwj chim. Mas nwg has le nuav, nwg has tas, rua ntawm nwg txuj kev hlub tshwj xeeb mas koj tau muaj txuj kev cawm dlim es tsi raug teem txim, yog tej kev txaug kev txhum lug ntawm txuj kev ntseeg. Yog peb ntseeg, ces peb nov, peb khaws, peb coj, peb ua, ces peb yuav dlim. Yog lug ntawm txuj kev ntseeg txhaj le dlim nuav. Mas lug ntawm Vaajtswv txuj kev hlub pub dlawb pub dlo rua tug kws ntseeg, es nwg txhaj le dlim. Nwg tsi yog lug ntawm ib yaam kws koj tau ua tav. Peb txuj kev ua ib tug ntseeg tseeb, ua ib tug ntseeg noog lug, ua ib tug ntseeg fwm Vaajtswv, ua ib tug ntseeg ua lub neej le kws Vaajtswv txuj lug qha, le kws Vaaj Ntsuj Plig coj, nwg tsi yooj yim. Tab sis yog peb ntshaw, peb nrhav, peb ua, peb yeej tau. Mas qhov peb dlim ntawd, peb ntseeg has tas Vaajtswv txuj lug has le caag ces peb ua le hov xwb ces peb yuav tsum tau txuj kev cawm dlim. Vim Vaajtswv tub pub dlawb pub dlo rua peb, es Tswv Yexus txhaj lug rua lub nplaj teb hov ntawm nuav. Tsi yog has tas Tswv Yexus lug tuag saum tug ntoo khaub lig es koj lug lawb dlaab koj lug rau dlej xwb es koj lub neej tsi hloov le. Koj lub neej tseem yog lub neej vuab tsuab, lub neej phem neej qas le yaav thaum u, es koj ca le yuav dlim, nwg tsi yog na. Tug ntseeg ca sab khaws coj khaws ua, tug ntawd txhaj dlim os. Tswv Yexus tsi tau has tas kuv lug tuag saum tug ntoo khaub lig ces tuab neeg nplaj teb yuav dlim tag nrho lug moog nyob ntawm Leej Txiv lub xub ndlag, lug nyob ntawm Vaajtswv lub teb chaws tshab, lub teb chaws dlawb huv. Tswv Yexus tsi tau has le hov. Nwg has tas qee nwg lug es qee leej qee tug dlim, yog tug kws ntseeg es ua le kws Tswv Yexus qha os mas txhaj dlim na. Yog has tas ntau tug xwb, ntau tug thawj coj has tas Tswv Yexus tub lug tuag saum ntoo khaub lig ces peb tub dlim, ces peb moog ua lub neej ywj sab los txug nub peb tuag ces peb yuav moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Tug xib fwb twg, tug thawj coj twg qha le nuav rua koj, ca le tsiv tawm xab nrug nwg nyob. Tswv Yexus tsi tau has tas neeg txaug neeg txhum neeg phem neeg qas tsi tso kev txaug kev txhum los kuv coj moog taag tub si, tsi yog le hov. Tswv Yexus lug nrhav tug tuab neeg txhum kws yuam kev raug dlaab ntxwg nyoog hem, raug dlaab ntxwg nyoog khi, es caab moog lawm dleb dleb es rov tsi tau lug na. Tswv Yexus moog coj tug hov rov qaab lug. Tswv Yexus lug nrhav tug tuab neeg kws nwg paub has tas kuv yog tuab neeg txhum, neeg phem neeg qas, kuv ua tsi tau zoo lawm. Tswv Yexus moog coj tug hov rov qaab lug hloov na. Mas koj yuav moog cog qoob cog loo, koj muab lub noob faus rau huv aav, ces lub qub lwj tes tug kaug tshab maam tawm tuaj na. Peb yuav moog Vaajtswv lub teb chaws zoo tub yaam le ntawd, peb tug qub yuav tsum tuag, peb lub neej qub yuav tsum tuag, peb txuj kev ntseeg qub yuav tsum tuag, peb kev teev tam cov Vaajtswv dlaag Vaajtswv cuav yuav tsum tuag tuab si, mas peb txhaj dlhau moog ua tug tshab, peb txhaj yuav moog tshwm Vaajtswv lub teb chaws. Yog Tswv Yexus lug tuag saum ntoo khaub lig es neeg nplaj teb dlim taag tes cov nam tsi tau lawb dlaab, cov nam lawb los tsi ntseeg Vaajtswv tes moog tshwm ntuj ceeb tsheej taag le. Tswv Yexus tsi tau has le hov na. Es peb xob moog qha dlaag dlaag rau tuab neeg os. Yog yooj yim npaum hov peb lug lawb dlaab, peb lug hloov peb lub neej dab tsi, tsi taag hloov le los mus. Tab sis qhov ntawd yog txuj kev dlaag na. Tam sim no muaj cov tsi lawb dlaab na, puab tuag puab moog qhov twg lawm? Puab moog puab ib qho lawm. Muaj cov kws lawb dlaab tsi ntseeg na, cov ntawd tuag nws moog nws ib qho lawm hab os. Yog le, tus ntseeg hab ca sab hloov txhua yaam. Tug ntawd txhaj mus tshwm Vaajtswv lub teb chaws, txhaj tau qhov kws Vaajtswv cog lug tseg rua Tswv Yexus xwb na. Es txhua yaam tsi yog peb ua tau, tab sis yog peb txuj kev ntseeg hab noog lug fwm Vaajtswv os. Peb ntseeg Vaajtswv no peb puas fwm Vaajtswv? Peb ntseeg Vaajtswv no peb puas noog lug? Peb puas ua le nwg txuj lug qha ca tseg rua tuab neeg nplaj teb? Peb ua txhij ua txhua le na, peb tsi tso ib yaam pov tseg le. Peb txhaj le hu tau has tas yog tug ntseeg muaj txuj kev ntseeg ruaj khov kho, txhaj tau txuj kev cawm dlij, txhaj tsi raug txav txim, tsi raug teem txim no yog. Mas kuas peb paub le hov paub tseeb tseeb na, tsi yog koj ua zoo es koj tau os. Nwg yog ib qho khoom plig lug ntawm Vaajtswv kws pub dlawb pub dlo rau peb. Qhov khoom plig ntawd yog dab tsi? Qhov khoom plig Vaajtswv pub dlawb pub dlo rau yog tug Tswv Yexus los mas. Tug Tswv Yexus yog pob khoom plig Vaajtswv muab pub rau kuv rau koj. Peb dlim lug ntawm Tswv Yexus cov ntshaav tau si, cov ntshaav tau nrug saum ntoo khaub lig ntawm nwg sab taav lug puas taab peb tub nyeem txug Tswv Yexus mob mob lub sab txhaj lug nrhav, mob mob lub plawv txhaj lug cawm no la yom. Tswv Yexus yog pob khoom plig Vaajtswv muab rau kuv rau koj, muab rau tug ntseeg, muab rau tug kws txaus sab nov es txais yuav ntag. Mas nwg tsi yog muab rau mej vim mej ua hauj lwm es mej txhaj tau, tsi yog. Yog le ntawd mas peb yuav tsum khwv tag mas Tswv Yexus mam lug, tsi yog. Tswv Yexus yeej lug ua ntej qhov peb txuj kev khwv, peb yeej tsi tau ua hauj lwm es yuav them tug nqe es Tswv Yexus mam lug, peb tsi tau ua. Mas yog yaam kws mej yeej ua tsi tau, mej tej hauj lwm yeej ua tsi tau, es sub mej txhaj le tsi muaj txuj kev khaav no las yog. Peb xav has tas peb nyob rooj teb nuav mas peb tog tau ib tug saab Nplog teb, saab Nyab Laaj teb, saab Thaib teb tuaj mas yus khaav na. Tug nuav yog kuv tog tuaj, yog kuv cob tuaj no las yog. Yog le ntawd Tswv Yexus lug peb yeej ua tsi tau le. Vaajtswv qhov khoom plig ca le muab lug, koj txais yuav tsi txais los kuv muab lug lawm, tug kws txais tau, tug tsi txais tsi tau, ces peb tsi muaj peev xwm khaav, peb tsi muaj ntsej muag khaav no. Mas peb yog nwg cov hauj lwm ntag. Qhov kws has tas peb yog nwg cov hauj lwm no na yog, mas yog nub yug lug ntseeg lawm tes yuav tau ua le kws kuv coj peb kawm hab kuv qha rau peb no ntag. Peb yog cov hauj lwm ntawd ntag. Mas nwg tau ua kom peb no dlhau moog ua tug Cawmseej Yexus Khetos le teej tug. Mas yog le ntawd, thaum kws Tswv Yexus lug na yom, nwg qha peb nov, peb noog, peb ntseeg tes peb dlhau lug ua Tswv Yexus teej, ua Tswv Yexus tug. Es kom peb nuav txhaj le ua tau hauj lwm rau nwg, nwg npaaj tej ntawd tub si kom peb yuav tsum ua tej nuav. Yog peb tsi yog tug Cawmseej teej tug, peb yuav ua caag txawj moog qha? Peb yuav ua caag muaj txuj kev hlub? Peb yog nwg teej nwg tug, nwg ua le caag peb ua le hov. Peb paub has tas muaj tej tsev Moob has lug zoo zoo, has lug mog lug muag, pog yawg has, nam txiv has, miv tub miv nyuam has tuaj si, vim yeej yog ib teev ntshaav, yog ib tsev neeg. Muaj tej tsev neeg mas has lug ntxhib lug ntxho, mas koj noog mas nthe le nthe, pog yawg los yeej nthe, nam txiv los nthe, ces me nyuam los nthe tub yam nkaus. Mas yog le ntawd yog thaum peb yog nwg teej nwg tug lawm ces kom peb yuav tsum ua tej hauj lwm kws nwg tub npaaj tav rau peb tub si lawm. Moog rau ntawm tshooj 2 nqe 11 nwg has ntxiv le nuav, nwg has tas, kom mej ncu ntsoov tsi txhob nav qaab nyob rau ib lub sij hawm mej tub tsi paub Vaajtswv. Peb puj koob yawm koob, peb puj peb yawm, peb nam peb txiv lub sij hawm ntawd puab tsi paub Vaajtswv. Ua txhua yaam nyob rau qhov tsaus ntuj, ua txhua yaam dlig muag dluv, vim puab tsi tau paub has tas Vaajtswv yog leej twg tag tag hab Vaajtswv yog tug Vaajtswv kws nyam le caag, coj le caag, ua le caag puab tsi paub. Cov tuab neeg ntsuj mas cov kws puab yuav xaav dlhau lug moog ua ib tug tuab neeg ntsuj es puab yog neeg txawv teb chaws mas muaj ib qhov cai rau puab yuav tau caum, puab yuav tau ua mas puab txhaj dlhau taug lug ua ib tug tuab neeg ntsuj. Mas yog le ntawd, mej yog cov tuab neeg kws yeej tsi paub Vaajtswv le. Mej tau ua lub neej nyob yaam tsi muaj Vaajtswv le lub sij hawm ntawd na. Yug ua lub neej nyob tsi muaj Vaajtswv nrug yug le. Has rua cov kws lawv dlaab, cov kws ib txwm teev tam dlaab lug lawv dlaab na yog, thaum ntawd yeej ua lub neej yaam tsi muaj Vaajtswv, ua lub neej nyob yaam tsi muaj tug Tswv nrug yug hlo le na. Ua lub neej dlig muag ndluv, ua lub neej maub, ua lub neej raws le kws Moob ib txwm ntseeg xwb. Cov tuab neeg ntsuj mas puab yog Vaajtswv cov tuab neeg, hab puab yeej tsi muaj feem dab tsi txuam yuaj nrug mej le, los yog cuam tshuam nrug mej le. Txuj kev cog lug nwg tau muab rua puab mas tsi yog muab rua peb. Txuj kev cog lug Vaajtswv muab rua cov tuab neeg ntsuj tsi yog muab rua kuv, tsi yog muab rua koj. Hab nwg muab rua puab mas tsi yog koj. Koj tsi muaj ib yaam dab tsi nyob rua lub nplaj teb nuav kws koj yuav ca sab tau rua le. Leej twg has tas kuv muaj kawg, kuv mas muaj ntau yaam kuv ca sab tau rua lub nplaj teb nuav, yog cov nwg has le nuav, yaam koj ca sab tau rua koj moog koj puas nqaa tau nrug koj moog? Koj yeej nqaa tsi tau le. Yaam yug muaj, muaj ib nub yuav dlhau moog yog lwm leej lwm tug le. Yaam yug muaj ib nub yug yeej yuav muab tso tseg xwb xwb le. Es mej nuav tub tsi muaj Vaajtswv le, los yog Vaajtswv tub tsi nrug mej le. Tab sis taam sim nuav mej yog tug Cawmseej Yexus Khetos le teej tug lawm na, mej yog nwg le lawm. Nyob rua ib lub sij hawm mas mej tau ncaij ntawm Vaajtswv moog lawm, moog dleb dleb le, moog dleb dleb. Vim yug tsi paub has tas yug tug Tswv yog leej twg, ces yug ua lub neej ywj sab ywj plawv le kws dlaab ntxwg nyoog lwj haj, es lug qha lug dlaag lug ntxag xwb, ces yeej tsi paub le. Yug ua lub neej raws le dlaab ntxwg nyoog txuj kev tswj fwm tes yug ncaim Vaajtswv lawm dleb dleb le lawm. Taam sim nuav mej tau raug coj rov qaab lug ze ze rua nwg lawm. Peb tau raug coj rov qaab lug ze ze rua nwg lawm. Muaj ib tug lug coj peb na yog, koj moog yuam kev koj moog poob phem lawm koj tsi paub yuav rov lug tau le lawm. Muaj ib co coj koj moog nrum zoov lawm, tab sis muaj ib tug coj koj rov qaab lug rua nwg lawm, lug ze ze rua nwg lawm nuav, lug ze ze lawm. Tug Cawmseej ua le nuav rua koj, thaum kws nwg muab nwg cov ntshaav nyob rua saum tug ntoo khaub lig, puas taab peb tub nyeem, peb tub lug nyeem cov ntsab lug ntawm txuj nkauj, Tswv Yexus cov ntshaav tau nrug nrug yog lug cawm peb tug ntsuj. Tswv Yexus cov ntshaav tau si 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 yog lug cawm peb tug plig nuav lawm yog. Thaum kws Tswv Yexus lug tuag dlai ncuv rua saum tug ntoo khaub lig lug, Tswv Yexus cov ntshaav yog cov kws moog coj cov tuab neeg txhum rov qaab lug moog cuag tau Vaajtswv, rov qaab lug moog nyob ze Vaajtswv, yog Tswv Yexus cov ntshaav. Mas peb muaj kev thaaj yeeb vim yog tug Cawmseej. Nub kws peb lug ntseeg Yexus lawm, peb tej kev nyuaj sab ntxhwv plawv kws yog feem dlaab ntxwg nyoog ua na, tej ntawd tsi muaj lawm. Vim tug Tswv kws coj peb lug mas yog ib tug Tswv sab luj sab dlaav sab dlawb sab zoo heev le, ces tej ntawd peb tsi muaj lawm. Mas nwg has tas, nwg tau ua kom cov ntsuj Puab cov kws nwg hab cov kws tsi yog cov tuab neeg ntsuj puab dlhau lug moog ua ib tug lawm. Dlhau lug moog ua ib tug lawm. Vim peb txhua tug cov tuab neeg ntsuj, cov tsi yog tuab neeg ntsuj lug txais yuav lug ntseeg tug Tswv Yexus na yog, ces peb lug koom ua ib tug nyob rau ntawm Tswv Yexus lawm. Vaajtswv txuj lug yeej has tas Tswv Yexus yog lub taub hau, cov ntseeg yog lub cev no na yog. Ces tsaav tuab neeg Yixalayees, tsaav tuab neeg ntsuj kws yog tsaav Vaajtswv xub xub xaiv es Tswv Yexus lug yug rau huv, hab dlhau le ntawd lwm tsaav tuab neeg los peb ntseeg Yexus ces peb lug Vaajtswv coj peb lug ua ib tug lawm xwb. Mas nwg tau tsoo saab phab ntsaa kws thaiv es muab suav dlawg sib cais ua ob paab yog. Cov tuab neeg ntsuj yog ib paab, cov neeg txawv teb chaws yog ib paab. Thaum Tswv Yexus lug tuag saum tug ntoo khaub lig, nwg twb muab qhov phab ntsaa ntawd tsoo tawg taag lawm, es peb lug tau moog ua ke lawm, peb lug tau moog ua ib tug nyob rau ntawm Tswv Yexus, tsi muaj leej twg cais tau peb le lawm. Qhov phab ntsaa ntawd yog dlaab ntxwg nyoog, txuj kev lim ham lub tswv yim muab peb cais le ntawd. Has tas, o, mej yog tuab neeg ntsuj mas mej txhaj yog cov ntseeg, mej txhaj yog cov dlawb huv, mej yog cov ncaj nceeg, mej yog cov Vaajtswv xaiv, Vaajtswv txhaj yuav mej xwb. Cov neeg txawv teb chaws mas puab tsi yog Vaajtswv tsev tuab neeg mas Vaajtswv tsi yuav puab, vim puab yog tuab neeg txhum, puab yog neeg phem neeg qas. Kev txaug kev txhum suav dlawg muaj ib yaam phem qas ib yaam, tsuas yog tug lug txais yuav Tswv Yexus txhaj tsi muaj xwb. Mas dlaab ntxwg nyoog dlaag le hov ces muab qhov lug thaiv tes cov tsi yog cov tuab neeg ntsuj, tuab neeg txawv teb chaws txawm tu sab nrho taag kev ca sab, ho cov tuab neeg ntsuj muab cov tuab neeg txawv teb chaws cais hlo lawm. Phab ntsaa ntawd Tswv Yexus muab tsoo tawg taag, thaiv tsi tau lawm, peb lug ua ib tug lawm xwb. Yog le ntawd nwg txhaj txwv txuj kev kws sib ntaus sib tua nruab nraab puab, yog lug ntawm nwg txuj kev tuag nyob saum tug ntoo khaub lig. Cov ntseeg mas nyam sib ntaus sib tua sib caav, koj tas koj yog, kuv tas kuv yog, koj tas koj yog kuv cuav, kuv tas kuv yog koj cuav, yog naj nub nuav tseem muaj na. Nuav tsi yog cov tsi lawb dlaab hab cov ntseeg os, nuav yog cov lawb dlaab na, yeej tseem muaj qhov ntawd. Tab sis has ntawm kws cov tuab neeg ntsuj hab cov tuab neeg txawv teb chaws ces txuj kev pheej sib caav sib ntaus sib tua tes Tswv Yexus tub muab tshem taag lawm, tsi pub muaj lawm. Yog le ntawd nwg txhaj le muab txuj kev cai ntawd kom muaj qhov kawg tsi pub muaj ntxiv lawm. Mas nwg ua rua ob tug lug ua ib tug lawm xwb, yog cov tuab neeg tshab lawm rua nwg tug zoo le nwg tug kheej. Tswv Yexus muab ob tsaav tuab neeg, cov tuab neeg Yixalayees hab lwm tsaav tuab neeg coj lug ua ib tug lawm, ua tshab zoo le kws nwg tug kheej lawm. Nyob rua txuj kev nuav nwg ua kom muaj kev thaaj yeeb, muaj kev kaaj sab. Mas nwg coj taag nrho ob paab nuav lug ua ke, lug rua ntawm Vaajtswv. Vaajtswv tsi cais le na, qhov cais yog tuab neeg cais xwb os, nwg coj taag nrho ob paab lug rua ntawm Vaajtswv. Tug Cawmseej tau ua tav nruab nraab ntawm puab yog kev sib ntaus sib tua, yog lug ntawm nwg txuj kev tuag nyob rua saum tug ntoo khaub lig. Tug Cawmseej lug hab qha txuj xuv zoo hab kev thaaj yeeb kev kaaj sab rua mej, cov kws tau ncaim Vaajtswv moog dleb dleb lawm. Tswv Yexus lug qha, Tswv Yexus muab nwg cov ntshaav yuav peb, them peb tej nqe, coj peb rov qaab lug cuag Vaajtswv. Peb yog cov kws moog poob phem, peb yog cov kws ncaim Vaajtswv lawm dleb heev, lawm ntev heev. Peb moog txug twg ces peb moog coj luas cov neeg ntawd txuj kev ntseeg, moog coj luas txuj cai, es peb ncaim ntawm Vaajtswv txuj kev cai lawm dleb dleb, tab sis Tswv Yexus tub coj peb rov qaab lug cuag Vaajtswv lawm. Hab nwg qha rua peb tas cov twg yog cov nyob ze rua Vaajtswv. Tam sim nuav taag nrho peb suav dlawg mus cuag tau, mus txug tau Vaaj Leej Txiv, yog lug ntawm tug Cawmseej. Yog lug ntawm tug Cawmseej, lug ntawm txuj kev yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv. Peb txhua tug muaj feem muaj tug mus cuag tau Vaajtswv. Tswv Yexus lug ua Tswv Yexus qhov, Vaaj Ntsuj Plig yog tug kws yuav coj peb rov qaab mus cuag Vaajtswv. Mas muaj ib co xib fwb puab tsuas has tas, lug ntawm Tswv Yexus peb txhaj le mus cuag tau Vaajtswv xwb, tsis yog Vaaj Ntsuj Plig no yog. Tab sis xib Pov Lauj has no yog Tswv Yexus lug ua ntej, ces Vaaj Ntsuj Plig yog tug kws coj peb mus cuag tau Vaajtswv no, tug Ntsuj Plig dlawb huv na. Yog Tswv Yexus lug qha taag es Vaaj Ntsuj Plig lug rau lub nplaj teb no na, koj tsis txais nwg yog tug paab, nwg yog tug yuav coj yug mus, yug yuav ua le caag mus txug tau Vaajtswv lub teb chaws hab yug yuav ua le caag mus txug Vaajtswv no na yom. Nwg qha le ntawd rau peb os. Yog Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv. Yog le ntawd, tam sim no peb tsis yog ib tug tuab neeg txawv txawv lawm, hab peb ib txwm tsis yog pej xeem rau Vaajtswv. Tab sis tam sim no peb tsis yog. Tam sim no mej yog pej xeem ua ke nrug cov kws nwg yog tug Cawmseej le lawm. Peb yog pej xeem nrug puab ua ke lawm. Mej yog tug Cawmseej tsev neeg lawm. Peb yog Vaajtswv tsev neeg mas peb yog tug ntseeg os, peb txhaj yog Vaajtswv tsev neeg na. Tsev neeg nuav mas nwg tau tsim tsaa nyob rau ntawm txuj kev qha, kev cob kev kawm, yog lug ntawm cov tub los yog lug ntawm cov xaa txuj xuv zoo, hab lug ntawm kev qha cov xib fwb yaav taag lug thaum u. Cawmseej Yexus Khetos nwg tug kheej yog lub pob zeb, mas nwg yog lub kws tseem ceeb hab muaj nqes tshaaj plawg nyob rau ntawm lub tsev. Tswv Yexus yog tug kws tseem ceeb tshaaj plawg nyob rau huv peb tug ntseeg. Nwg tsis yog has lub tuam tsev os, nwg yog has txug peb tug kheej na, has txug peb lub nruab nrog. Mas Tswv Yexus yog lub tug tseem ceeb tshaaj plawg hab yog lub pob zeb kws muaj nqes tshaaj plawg nyob rau huv peb lub nruab nrog na. Tug Cawmseej ceev hab tuav lub tsev nuav ua ke, hab nwg luj hlub dlhau moog ua ib lub tsev kws dlawb huv rau tug Tswv, yog yug tug kheej. Tswv Yexus yog tug ceev tug tuav. Yog le ntawd, tam sim nuav koj yog tub muab lug ua ke raws le ib feem nyob rau lub tsev, vim Vaajtswv nwg nyob rau huv koj lug ntawm tug Ntsuj Plig dlawb huv. Vaajtswv nyob rau huv peb yog lug ntawm tug Ntsuj Plig dlawb huv. Peb tig lug xaav, koj tig xaav koj, kuv tig xaav kuv, saib Vaajtswv puas nyob huv peb. Yog Vaajtswv nyob rau huv peb, ces tug Ntsuj Plig dlawb huv nyob rau huv peb os. Yog Vaajtswv nyob rau huv peb, tug Ntsuj Plig dlawb huv tsis nyob huv peb, ces qhov ntawd yuam kev, qhov ntawd tsis yog lawm na, ncu ntsoov. Nws yeej has nuav na yog, mas nws yog ib feem kws ntawm lub tsev nuav, vim yog Vaajtswv nyob rau huv peb lug ntawm tug Ntsuj Plig dlawb huv no. Ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv txuj lug no. Thov Vaajtswv foom koob moov rau peb txhua leej txhua tug, peb lub sij hawm lug xaus lawm hab. Pig kig mej rov qaab tuaj peb mam rov qaab kawm. Peb yuav tau paub txug kev thov Vaajtswv. Yog peb tsis paub, peb tsis txawj thov le lawm yog. Peb thov le kws cov tuab neeg kws twb tsis tau paub Vaajtswv, tab sis peb tub has tas peb paub Vaajtswv lawm, mas pig kig mej tuaj peb yuav kawm txug se ntawd. Ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov rau ib tsoom phooj ywg cov kws mej lug pum lug nov nyob rau saum fuab cua tuab yaam hab, muab cov lug no coj mus tshawb coj mus kawm ntxiv es paab kom mej txuj kev ntseeg luj hlub. Es Vaajtswv nyob nrug peb txhua tug es peb mam sib ntsib nyob rau pig kig na. Es nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej hab txhua tug tuab si yom. Ok, qhov no yog qhov kuv muab qhov no taag lawm.